Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä götürücüsü bän, Polina Barbova. Büünkü kolvermemizdä laf gidecek parayurist için, neylän o zanaatlanêr hem dä ne soy durumnarda ona var nasıl danışmaa yardım için. Ama bu soruşlarımıza hem dä taa derindän bu konuyu açıklayacek parayurist Kongaz küüyündän Nikolay Besarab. Zaman hayır olsun sizä, Nikolay, hem dä çok saa olun, ani buldunuz vakıt da geldiniz, katılêrsınız Gagauziya gün-gündän programasına. Zaman hayır olsun, saa olun, ani çaardınız. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nikolay, bir programa yazmadık bu studiyada sizinnän. Annattınız çok sıra, isteerim taa bir sıra getiräsiniz hepsinin akıllarına, kim o bu parayurist hem dä ne soy o var nasıl yardım etsin insannara. Parayurist o kişi, angısı yuristin yardımcısı. İnsan var nasıl danışsın bizä yuridik voproslarlan. Bizä taa çok danışêr insannar, angısına bulunêr zor yaşamak durumunda, angısına biz vereriz ilk konsultaţiyayı, yardım ederim yapmaa soruşları ya da zayavleniyaları strukturalara, ya yardım için, ya başka uurlar için. Her lääzımsaydı insana, ani sud tarafından olsun advokat onun yanında, ani onun soruşlarını göstermää, biz vereriz advokat insannara. Te tamam gelecää soruşum baalı bununnan. Ne zaman lääzım danışmaa yardım için maasuz parayurista, ama ne zaman lääzım advokata yardım için gelmää? Bän sizä söleyecäm, ani hem kolay insana olacek, ani o yaklaşsın ilkin parayurista. Neçin zerä bän söleyecäm bölä, ani insan kimärkerä sanêr, ani ona lääzım advokata danışmaa. A bän bakêrım onun soruşuna, ne lääzım ona yapmaa, вообще başka struktura lääzım olêr yazmaa bir yardımcı ya da bir şey. O için ona insan danışêr, var kolaylıı danışsın bizä dä, уже biz уже ötää dooru ilerlederiz, nereyi yaklaşsın, nesoy danışmaa. Siz dooru deersiniz insannara. Ne soy yuridik problemalarınnan insannar en sık danışêrlar yardım için sizä, söleseniz? Çünkü bir yıl çalışmêêrsınız bu uurda. Şindi büün isteerim sölemää, ani pek zor, var insannar danışêrlar, pek çok kapêrlar şotlarını, var insannar, angısına kapêrlar şotlarını, tam pensiyası ya da insan kolaylıksız insan, da bu soruşlarda da biz savaşêrız yardımcı olmaa. Ama var nasledstvo tarafından, var başka uurlardan, herbir taraftan, var ugolovnıy taraflardan da, bän savaşêrım kendim yardımcı olmaa. Açan görerim, ani buraya lääzım uje advokatın karışması, bän var nasıl danışayım ya da yazayım bir обращение, ani danışmak, ani versinnär adama advokat, ani o gitsin ondan suda uje ileri dooru. Ne soy insannarın kategoriyalarına taa sık lääzım yuridik yardımı, söleseniz? Bän sizä isteerim sölemää, ani taa çok bizdä sıra geler, ani olêr kolaylıksız insannar ya da ihtär insannar, uje yaşta. Onnar taa az, taa siirek çıkêrlar bir erä, taa az bilerlär ki, nereyi var nicä danışmaa, nesoy var nicä kolay onnarın soruşlarına cuvap etmää, o için pek zor insana. Ne soy soruşları parayurist var nasıl çözsün kendi başına, ama angılarınnan lääzım danışmaa başka devlet bölümnerinä? Birazcık taa ileri siz, Nikolay, çekettiniz annatmaa, isteerim taa derindän durgunasınız bu soruşta. Bän isteerim sölemää, ani biz, nicä parayuristlär, var nicä взаимодействовать edelim herbir strukturaylan, yazalım soţial strukturasına, başka strukturalara, her erä. Biz kablederiz cuvap, ötää dooru buluşêrız o çinovniklärlän, angısına var nicä çözsünnär bu soruşları soţial strukturasında ya da başka. Ama açan uje saltem sıra geler, ani lääzım bizä profesional advokat yardımı, saltem biz ozaman vereriz da uje advokat ozaman saltem işleer. Ani siz baalantıları tutêrsınız devletin türlü strukturalarınnan, ölä mi? Da, da. Yardım edersiniz mi siz, Nikolay, yazmaa deyni danışmakları, annaşmaları hem başka dokumentleri? Elbetki, biz yardım ederiz yazmaa danışmaları, açan biz göreriz cuvabı danışmalara görä, biz uje annêêrız, var nicä bän onu çözeyim, ya vereyim taa yukarı, ya da başkasınnan danışayım, ani çözmää insanın bu soruşunu deyni. En zor problema bu yılların içindä, nasıl siz çalışêrsınız para yurist, ne soydu? Angısını uydu çözmää? Hem zor problemaydı. Vardı, zordu nesä, kolaylıksız ana. Maasuz kolaylıklarlan insannara, ölä mi? Da, maasuz kolaylıklarlan insannara. Anası ya danıştı, ani lääzımmış yapmaa opekunstvo, tölä voproslarını. Biz onnarı reşat ettik. Büündän büün var çok soruşlar, angısınları. Kaç bu yılların içindä siz soruş çözdünüz, Nikolay? Bän isteerim sölemää, ani bu uurda bän uje işleerim altıncı yıl. O için dä söleyim, kaç soruş bän çözdüm. 100-dän zeedä, 200-dän. 200-dän toçno zeedä. Ani uyêr sizä çözmää, ölä? Ani bizdä, biz açan alınêrız işlemää, bizdä yok ölä variant, ani sölemää bitkidä, ani bizä uymayacek çözmää bu soruşu. Neticä insan yaklaştı bizä, o umutlanêr bizä. Ani biz çözecez onun soruşunu. Hem bän isteerim sölemää, bän açan işleerim bu uurda, bilersiniz, naşı benim var neetimdä bir iş. Ani açan insan dua eder, Allah bizim aşırı cuvap eder onnarın soruşlarına. İnsanın soruşuna Allah cuvap eder bizim aşırı. O için biz lääzım hepsini yapalım, ani çözmää da insana olsun islää hem dä raatlık. Ne lääzım yapsın insan, eer bilmärsä dä, nereyi danışsın kendi problemalarınnan? Bän var nicä vereyim benim nomerimi. Da biz baalantı tutsunnar benimnän. Da bän söleyecäm, nereyi yaklaşmaa, nesoy var nicä çözmää bu soruşu, ani gitmää ileri dooru da. Te bän büün isteerim sölemää, ani danıştı bizä bir insan, angısının oolu bulunêr kolaylıksız durumunda. Da maasuz kolaylıklarlan insan, ölä mi? Da, da, da. Da biz savaşêrız bizim devlet tarafından, Gagauziya tarafından yardımcı olmaa ona. Ani gider çok paralar, gider büük, большие расходы. Ani ya maasuz bari bir payını çevirmää insana geeri da ona duysunnar kolaylıı biraz. A var mı nasıl kabletmää yardımı, eer insanın yok saydı kolaylıı ödemää harçları advokata? Var nasıl. Bän isteerim sölemää, ani bizdä büünkü günü yakışêr danışsın herbir insan, angısı kableder taa az minimaldan, 500-dän taa az çıkarsaydı bir kişiyä ayledä, ona o geler da biz ona vereriz parasız advokat. Ya da herliim bu insan ili adam, angısı yaklaştı, o ilk grupadaydı kolaylıksız ya da ikinci, ili dä nasiliye tarafından olasıydı voproslar, biz onnara vereriz, bir lafsız, nicä deerlär, onnar geçerlär без проверки доходов. Te siz taa ileri sölediniz, ani 6 yıl çalışêrsınız bu uurda. Söleseniz, yardım edersiniz insannara sade Kongaz küüyündän ya da, deyecez, dolay küülerdän dä? Bän sizä söleyecäm, ani Bän açan çekettim işlemää bu uurda, bän sandım, ani bän yardım edecäm sade pak Kongazda insannara. Ama isteerim sölemää, ani büün diil sade Kongazda, diil sade Gagauziyada, hem dä diil sade Moldovada da. Neçin zerä insannar danışêrlar başka devletlerdän dä. Onnarda var grajdanstvo Moldovı. Da onnar sizin hatırınızlan ya görmüşlär televizorda, ani var bölä uzman. Var bölä uzman, ya başka uurlarda, ya anaları, bobaları burada. Bän şindi sizä söleyecäm bir soruş, angısını biz çözdük sizin televideniye aşırı. Bän sizä söleyecäm, ani Caltayda var bir aylä, biz yaparkana sizinnän peredaça, siiretmiş bir babucuk nestä peredaçayı bizim. İ dä sora zvonit eder o. Te bän siirettim sizi, yakışêr mı çözäsiniz bizim soruşumu, benim soruşumu? A onda da orada onun bir ihtär evcääz da bir fidan, durêr balaban fidan da o var nicä yıkılsın ev üstünä. Neredä dä yaklaşsam, neredä danışsam, dä dooru söleyim, hiç bilmeerim dä nereyi yaklaşmaa. Nereyi yazmaa, nesoy yapmaa, nesoy çözmää. Yaklaştı o bizä, biz yazdık, onun sovetniklerinä yazdık, yazdık başka strukturalara, gösterdik, ne durumda bulunêr bu hepsicii. Da insan zvonit eder, söleer, ani iki aftadan onnara geldi cuvap. İki aftadan sora gelmiş strukturalar da kesmişlär o fidanı, o voprosu reşat etmişlär da. Bu sizin televideniye aşırı oldu hepsi. Ani yardımcı oldu bu efir, angısını biz sizinnän yazdık da, insan Caltaydan maasuz açtı sizä telefon, yardım edäsiniz deyni. Da, da. Nesoy yannışlıkları taa sık yapêrlar insannar, koruyarkana kendi haklarını, Nikolay? Bän sizä isteerim sölemää, ani bu bekim diil yannışlık, ama taa çok insan yaklaşêr bizä, da o isteer annamaa cuvap kendi soruşuna, ama o isteer işitmää ölä, nesoy o kendinä koymuş bir niyet, ani bän, raz bän geldim bu advokata, bu yurista, bän, o lääzım sölesin ölä, nicä bän isteerim işitmää. Da kimär kerä insan istämeer, nicä, zor ona annamaa, ani yapmaa deyni te bu soruşa cuvap lääzım, te bölä yapmaa, diil başka türlü. O isteer işitmää onu, ne o isteer, ne o kendi gözlerindä düşündü, gördü fikirinnän. Ne lääzım yapsın insan, eer onun ofiţial geeri uurdusaydılar devlet kurumnarı, a da o diilsaydı kayıl onunnan? Bän sizä isteerim sölemää, ani yaklaşsın bizä. Da biz yardımcı olacez. Bän yardımcı olmazsam, verecez yuridik yardımını. Ama insanın voprosu kalmayacek cuvapsız. Kalmayacek cuvapsız. Hep kadar ne sürse, ne sürse, ama siz yardım vereceniz. Büün isteerim sölemää, ani sizä yok nicä bir dä kişi zvonit etsin, ya da yazsın, ya da buluşsun, da sölesin, ani danıştı bizä, bizim strukturaya da o kaldı, onun soruşu kaldı cuvapsız. Bir dä kişi ölä yok. Neçin zerä biz herbirinnän işleeriz individual. Herbirinnän naşı olêr benim hem dä benefiţiarın arasında. O kalêr pak bizim ikimizin aramızda. Ani ileri başka biricii bilmeer, naşı orada olêr, konfidenţial. O üzerä dä insan biri-birindän, bän sizä isteerim sölemää, ani bän açan çekedärdim 6 yıl geeri işlemää bu uurda, bän düşünärdim, nesoy bän toplayacam 15 kişi ayda, bizdä sorardılar toplamaa 15 kişi ayda, ani sän lääzım buradan başka erdän gösterersin, ani sän işleersin. Şindi olêr 30 da, 40 da ayda. Te şindi bän büün gelincä peredaçaya, bendä oldu uje dört danışmak büün oldu. Gelincesinä. Bir-iki saadın içindä. Bir-iki saadın içindä bän çekettim. İlk soruş bendä oldu saat 8-dä. Da te şindiyä kadar, beki şindi dä zvonit ederlär, bän peredaçada söndürdüm, sora cuvap edecäm. Hem dä bän isteerim sölemää, bizdä ne var bir kolaylık. 3 ayda biz bir kerä te yapêrız seminar. Nesoy seminarlar? Te bän yapêrım analiz. Bana yaklaştı bu 3 ayın içindä, bir kvartalın arasında yaklaştı taa çok insan soţial voproslarlan. Всё. Biz toplêêrız informaţiya, ani insannara da söleeriz, ani 3 aydan sora biz cuvap verecez te bu voproslara. Var kolaylık, gelsin o speţialistlär, angısınnar onnara lääzım. Da biz bilä çözelim soruşları. Siz onnarı teklif edersiniz. Biz teklif ederiz da yapêrız. Bravo, te bu buluşmaklar pek lääzım olsunnar. Da insannar, deyecäm, ani birdän bulêrlar cuvabı kendi soruşlarına. Te bitki voprosu, ani söleerim, ani çözmää deyni, bän danıştım soţial strukturasına, Alöna Borisovna Kozar var bizdä. Ani yardımcı olmaa o çocaa, ani kolaylıksız kaldı. Da maasuz kolaylıklarlan o. Bän isteerim sölemää, ani açan insan isteer yardım etmää, belli. Belli. Sän açık üreklän sana geler. Neylän bän hodullandım? İsteerim sölemää bölä dä, açan bän gittim o struktura, soţial strukturasına, bän gittim o çocuun bobasınnan. O insanda, bän bilerim, ani vardı çok iş, hepsicii o braktı da kabletti bizi. Sora insan, angısı toplêêr te bu dokumentleri soţial soruşlarlan, ani vermää bir yardımı, o insan otpusktaydı. Zvonit ettilär da, açan söledilär soruşu ne var, insan braktı işini da geldi. O için bän isteerim sölemää, ani büünkü günü var çok açık ürekli insan. Hep cana yakın. Cana yakın. Çıktım oradan, deerim, nestä, arayacam Marina Semönovnayı. Bakayım yapmaa bir, nestä, благотворительный konţert, angısını biz uje koyduk neetimizä, yapacez sentäbrinin 6-sına. İnsan kabletti, hepsini ne lääzım biz yaptık, soruşlara bulduk cuvap. Bän pek hodullanêrım, ani insan bulunarak büük uurlarda, cuvap ederäk büük soruşlara, o bulêr cuvap, bulêr vakıt bizä dä. Bu bana deyni pek büük. Çünkü, deyecäm, Nikolay, kimsey bilmeer, ne onu bekleer. Hepsimiz biz büün böleyiz, ama biz bilmeeriz, ne avşamadan. Herbir insan can, herbir insan isteer yaşamaa, sevinmää yaşamaa, uşaklarına, aylesinä, unukalarına. Var mı nasıl siz yardımcı olasınız soţial ödemeklerdä, pensiyalarda, posobiyalarda ya da dokumentlerin yazmaklarında, doldurmaklarında? Yardım ederiz dä, yazêrız, yollêêrız nerä lääzım, bekleriz cuvap. O cuvaplar kimär kerä olêr diil ölä, nicä biz isteeriz. Arêêrız başka kolaylıklar da, her kabledämäzsäk cuvap ilk serettän, biz ötää dooru işleeriz, ötää dooru işleeriz. Bizim bitki, naşı biz lääzım yapalım, lääzım bizä insan gelsin da sölesin: "Всё, saa olun, ani benim soruşum çözüldü." Da te ozaman bän var nicä söleyim, ani bän işleyim, te ozaman bän var nicä söleyim, ani benefiţiarlan benim voprosum bitti. Bän sanêrım, ani herbir insan geler da sizä şükürlük laflarını söleer. Da. Sizin diil kolay, ama cuvaplı işinizdä. Nikolay, söleseniz, danışêrlar mı sizä toprak, ev, kvartira, varlık soruşlarınnan? Bu soruşlar, söleyecäm, ani en tölä, nicä sölemää, lääzımnı, hem faydalı, hem zor çözmää onnarı. Nesoy siz çıkêrsınız bu durumnardan? Nasıl siz çözersiniz bu soruşları, angılarını birazcık taa ileri bän sıraladım? Bän isteerim sölemää, ani çok insannar danışêr bu nasledstvodan, toprak voproslarını ya da komşuları geçmiş 5 metra, 10 metra bu yanı, ötää. Da olêr çok soruşlar. Bu soruşlarda biz, nicä para yuristlär, ilk özdän lääzım bilelim, bizim zanaatımıza girer, ani ilk uur biz lääzım bilelim, nereyi yazmaa, nesoy yazmaa, kimä danışmaa, ani bu soruş çözülsün, çözülsün deyni. Hem dä kimdän yardım var nasıl olsun. Hem dä kimdän yardım var nasıl olsun. Biz bu voproslardan ya da insan bulamêêr iş kendinä ya da başka soţial voproslardan biz lääzım söleyelim, nesoy dokumentlär lääzım, nereyi, ya da toplayalım, yazalım zayavleniyaları herbir struktura da yollayalım именно по адресату. Pek meraklı bir soruşum, te şindi angısını bän sizä soracam. Nesoy kendini lääzım götürmää erli işçinin hakları bakılmarsaydılar? Örnek gibi deyecez, ödenmeer kazanç parası ya da insanı iştän çıkardıysadılar, esaba almayıp, aykırılayıp kanonnarı. Bizdä büün işlik tarafından инспекция труда deyecez var, İvan Petroviç Komur, angısınnan bizdä oldu burada diil bir peredaçada, sizin ploşadkada. Da isteerim sölemää, ani bizdä var kontaktlar biri-birimizlän. Da her olarsa da bölä bu taraftan soruşlar, biz var nasıl bilä çözelim bu soruşları. Bän isteerim sölemää, ani bana kolay işlemää bu uurdan, neçin zerä bän angı da strukturaya gitmäsäm, bän söleyecäm dooru, ani bän yalnız onu çözämeyecäm. Neçin zerä lääzım olsun взаимодействие, baalantı. Baalantı maasuz lääzım. Baalantı. Da te o baalantıyı biz bulêrız. Bän isteerim sölemää, ani 6 yıl bän bu uurda уже. İsteerim sölemää, ani var çok dostlarım, var çok işlär, angısını bän dä bilmeerim da bän utanmêêrım sölemää, ani demeyecez, ani bän bilmeerim. Deerim, bän herkerä bölä cuvap edeyim. Herkerä lääzım insana sölemää doorusunu. O iş, açan insan yaklaşêr bana büün, sorêr bir soruş, ne, bän utanmêêrım açmaa zakonu da bakmaa, ne uurda o. Bän söleyecäm, ani sän 5 minuttan, 10 minuttan sora zvonit et bana, ili bän kiminnänsä taa, nicä, bir konsultaţiya yapacam, ama verecäm sana doorusunu. Nesoy var da dolaştırmayacam seni. O için bän isteerim sölemää, herbir struktura büün, kiminnän biz işleeriz bilä, çok saa olun, ani sayêrsınız, ani herzaman yardımcı olêrsınız. Da biz büün barabar işleeriz. Nikolay, genä bir meraklı soruşum. Nesoy vakıdı pek önemni esaba almaa, kaçırmamaa deyni, deyecez, danışıp devlet kurumnarına ya da dava bölümnerinä? İsteerim sölemää, ani bizdä büün var судебный instanţiyalar. Da açan var bir определённое решение, bizdä var 15 gün, ani vermää ileri dooru, ili vermää onnara bir cuvap, ne durumda biz durêrız. Da pek önemli, ani te bu kolaylıı kaçırmamaa. Te bu iki aftayı. İki aftayı. Ne lääzım yapsın insan, eer onun hakları bakılmarsaydılar? Eer onun hakları bakılmarsaydı, bizdä var, nicä sizä söleyim, bizdä var çok kolaylık, neredä internettä kär bakmaa, var LCSMD, var neredän sän bakarsın zakonnarı, var başka uurlar, neredän, ama herliim sän bulamazsın, herliim sana zorsa da sän utanma. Zerä sän büün yaklaşarsın bana, var nicä senin soruşun çözülsün, ama yaklaşarsın iki aftadan sora, ne, var nicä geç olsun. Kaybedersin vakıdı. Kaybedersin vakıdı. O için kimär kerä diil zor решать etmää, çözmää bu soruşu, insan lääzım vakıdında danışsın. Olêr ölä momentlär, ani kimär kerä, даже söleyecäm bölä, zvonit edeyim o struktura, bu struktura. Da soruş решаться olêr 3-5 minutta. Ama insan kırardı kafasını aylarlan, yıllarlan, nesoy var nicä çözmää bunu. Ani insan diil lääzım kaybetsin, kaçırsın iki aftayı, 15 gün kanona görä. Ne kadar konfidenţial sayılêr insannarın danışmaları? Siz birazcık taa ileri sölediniz, Nikolay. Bän isteerim burada taa derindän açıklayasınız. Ani insan eer geldiyse sizä da istämeerse başkaları bilsinnär, ani o danıştı sizä yardım için, o hem dä onun probleması kalêr sizin ikinizin aranızda, ölä mi? Herbir insan, angısı geler bizä, bän isteerim sölemää, ani herbir insan, angısı geler bizä danışacek, angısı bizi şindi siireder, isteerim sölemää, ani bu taraf için bendä var bir strategiya. Daje insanda olmasa ölä zor bir soruş, ani gelämeer, ili вообще istämeer onu görsünnär ya primariyada, ya bişey. Bän bulacam vakıdı, uurayacam. Her pek zorluk soruşsaydı, biz lafedecez, biz gelecez bir fikirä, da o kalêr bizim ikimizin aramızda. Herbir vopros, herbir vopros. O diil, ani te bän sana söledim, ani sän sölämä birinä. Если insan bana danıştı, bän bilerim, ani o kalêr bizim ikimizin aramızda. Oldular bölä olaylar sizin işinizdä? Oldular ölä olaylar bizim işimizdä. Büün dä o ölecek, nicä demää, benimnän bilä. Ne zaman insana taa islää birdän danışmaa advokata? İnsana herzaman, oldu mu bir soruş, ona taa kolay sormaa bir laf. Nicä danışmaa, bekim taa ileri, bekim, nicä sizä söleyim, bekim hiç diil lääzımdı taa danışmaa advokatlara, başka struktura ya bişey, ama sän sor, bir laf pek çok gider. Açan vakıdında onu sorêrsın. Da. Ne soy diişilmekleri kanonda büünkü günnär maasuz lääzım bilsinnär bizim yaşayannar? Bän isteerim sölemää, ani oldu çok diişilmeklär. Büünkü gündä bizdä oldu büün bu nasledstvo tarafından da oldu çok diişilmeklär. Başka strukturalarda da oldu çok diişilmeklär. Bän yok nicä söleyim, ani bilerim herbir, nicä, herbir kanonu hepsicini şindi büün tutêrım aklımda. Bir dä yurist sölämeyecek sizä, ani o hepsini tutêr aklında. No bän isteerim sölemää, ani yaklaşın, danışın. Da bän herzaman yapêrım bölä, insannan barabar girerim, bakêrım, nesoy diişilmeklär oldu. Nesoy diişilmeklär oldu, ani dolaştırmamaa insanı da insanın soruşunu cuvap çözmää. Neçin zerä olêr kimär kerä ölä, ani te bän geldim da siz bilersiniz, te bölä, te bölä reşeniye lääzım olsun benim bu voprosumda. Açan gireriz biz kanona görä, bakêrız, olmuş diişilmeklär. Da herzaman lääzım olasın hazır, ani nesoy diişilmeklär var da o soruş var nasıl başka türlü çözülsün. Da. Nesoy nasaat vereceniz o insannara, angıları karşı gelerlär yuridik problemalarınnan, ama neçinsä korkêrlar baksınnar kendi haklarına? Bän sizä isteerim sölemää, bu yaşamakta herzaman korkmayın. Korkmayın gitmää ileri. Korkmayın sormaa bir soruş. Korkmayın danışmaa. Hem dä varsaydı kolaylıklarınız, yardım edin başkasına da. Ani eer insanda peydalandıysa da nesoysa da problema, var nasıl danışsınnar maasuz sizä, da siz kendi sıranızda alınacınız o işi yapmaa, da savaşacınız kolayınıza görä hem dä kanonnara görä getirmää bu işi bitkiyädän, ölä mi? Yapacez, yapacez. Çok saa olun, Nikolay. Ani buldunuz büün vakıt, bakmadan, saymadınız kendi zaametinizi, geldiniz, katıldınız, annattınız. Sanêrım, ani o insannar, angıları taa siiretmedilär programayı sizinnän, büün olacek kolaylıkları, baksınnar da yapsınnar kendilerinä karar. Ani herzaman söleyecez, Nikolay Besarabın telefonu açık, yardımcı olmaa deyni insannara, nesoysa da durumnara onnar düşmesinnär. Da. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim programamız yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu parayurist Kongaz küüyündän, bu Nikolay Besarab. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında, hem dä koruyunuz, hem dä bakınız kendi haklarınızı.